Oke de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí añí uggúa, onorar uggúa bái. Añára edin uggúa añí maiyafua zasé ekkán bóle VDP faiyé Saudi Arobottún uggúa báiye, uggúa Allar bondaye. Nam dóra foribó né? Foribó. Nam ki nam? Muhammad Amin. Muhammad Amin bái táke de Saudi Arobor modé, entún uggúa báiye zasé, ezzér fua mani mazi duizon, ma morile ar hon hálot óibo hoiyé de ekkán VDP diyé de. Hé maiyafua ibáre biya dedde hé cómot onek ítara iya kessú thiañ faiyé. Aijja uggúa Saudi Arobottún Amin báiye zasé, báiyor átot thiañ 3000 uggúa thiañ eçé dito aiccé. Toi añí zasé thiañ uá héçe di, one thiañ uá buzí faiyó né? Ba, faiyí. Hó thiañ faiyó? 3000 thiañ. Thiañ 3000 thiañ buzí faiyó né? Buzí faiyí. Hé? Hé, ba, ba. Óto thiañ hó thiañ faiyó? 3000. Toi tuáñrattú faiyóre, hé thiañ uá faiyóre keén laiggé? Añárattú kúci laiggé. Kúci laiggé né? Hé, cúkuriya. Toi beci dua goijjó, incállah, macállah, muúmikká tuáñralla aró di fare fán. Toi bái uaiyé mani muúmikká tuáñra zeto notún, tuáñra zeto mane thíkana mikana kessú nosíno eçé. Nosíni. Toi zasé, yíanolla bóliyoré, mui zasé manúicoré aníyoré, zasé tuáñrar hátor modé, e thiañ uá tuáñralla modot goijjé de hone, uggúa Muhammad Amin bái, uggúa Allar bonda, Saudi Arobottú táke de bái báiye, onorálla e thiañ uá sódka goijjé de, hé thiañ uá onorár zerfuar hamor modé onorá use goríba, estemal goríba, tóile maincé añárár bái, Ruáingga bái aindé aró onorálla kessú modot goríbo, tóile onorá ze bái ainnúne onoráre modot gorér, híinolla bóliyoré onorá ekká fañs ottó nuwasor modé dua goríba. Hás gorí bái ain, añára aijja beca beci, añárár uggúa báiyor wasila loiyóre, añárár zibá niki híngilla asé, cenel asé, RRI TV Newsor cenelor torfóttun vidiyo gán uiththíl. Te vidiyo gánor modé uggúa maiyafua biya dibar cómot hítara iya thiañ kessú faiyé, iín uddecco aró 10-15,000 thiañ hítara thiañ hátot modé faiyé. Tóile zasé ehón maiyafualla aró kessú thiañ foicá dorhari óit fare. Mani kessú thiañ, mani bad baki thiañ onorá bái aindé aró 20-22,000 thiañ zodi onorá zodi modot gorí farodde óile, e maiyafuainnúne mani zerfua cúndor gorí farot sarot gorí lamai di faribá de no né? Faribá de no né? Fariyum, fariyum. Incállah, toi onoráttu kúci laiggé no né? Kúci laiggé, e thiañ uá faiyóre onottú keén laiggé? Kúci laiggé. Dóro. Tóile e thiañ uá faiyóre tuáñttú kúci laiggé de no né? Kúci laiggé, kúci laiggé né? Tóile zibáye diyé híballa ekkán gorí hamic kom dua goríba, fañs ottó muúmikká onorálla thiañ foicá modot gorí fare fán. Bái uaiyé mani tuáñrar hanani dekí ocanti hotá fúniyoré onoráre modot goijjé de. Tóile bái ain beca beci cúkuriya, añára tottún añí maiyafuare, añárar bái ibá loiyóre híngilla mocora gorí thiañ uá gosái diyum. Onorá son, hás gorí sóiyi hoddúr, nasóiyi hoddúr, maiyafua ki jinis yián ki sóiyi naki nasóiyi, onorá tuáñra saik goríyoré maiyafuare zaá diya fore onorá nizer háte aiyóre onorá maiyafuare modot goríba bóli añárar torfóttun acá gorá zar. Eçé honikka hono, eçé uggúa honikka tararó bára foicá yó diya noforér. Onorá ze zeddúr fare héddúr aiyóre maiyafuar háte háte thiañ uá gosi buzí faibo ítara. Incállah, cúkuriya, assalamu alaikum.